Jika ku pandang muka babu aku ni pengen ku jambak, jambak. Hari-hari aku disuruhnya bikin video. Tapi kalau aku bilang beli mainan aja dia enggak mampu. Aku dimanfaatkan setiap hari biar videonya viral. Katanya jika videonya booming mau dibagi hasil. Ternyata uangnya dimakan dia sendiri. Hidupku benar-benar dieksploitasi setiap hari, bikin video, dan hasilnya dimakan dia sendiri. Jika kutanya, mana hasil uang konten? Kata dia, potong uang makan tempat tinggal dan segalanya. Aku pikir dia sudah ikhlas menampung aku. Ternyata hasil dari uang monten untuk bayar ini semuanya. Jadi jangan kalian pikir dia itu perempuan baik. Dia itu baik hanya di depan kamera saja. Semua dia lakukan untuk menjaga nama baik. Untuk pencitraan dan semua demi konten.